bai nwng ta paijadi, waksa masa bai nwng ta phaljadi. Patal kokni khwio nwng ta kwlaidi jadu, langno mokol chwngdi ta kasledi. Maidul tulsani bagwi hano ta phaldi, bwsarokni thinangno ta phaldi. Yaksi yagrani boyarno ta kiridi, bubagrano khabai poito khlaidi. Jeswk phano kasudi, kasudi, kasudi. Jeswk phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai bubagrale. Phaiphinai. Oh, phaiphinai. Thansa phaiphinai. Bubagra phaiphinai. Rang puisa jinaniya, achukthaini bagwiya. Kebono phan phunuknaniya, party sarty hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi, chini sinimungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jeswk phano kasudi, kasudi, kasudi. Jeswk phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai bubagrale. Phaiphinai. Oh, phaiphinai. Thansa phaiphinai. Bubagra phaiphinai. Bubagrani bisingtwi YTF ni phan bachakha. Bubagrani bisingtwi YTF ni phan bachakha. Bubagra long live. Waksa masa bai nwng ta phaljadi. Patal kokni khwio nwng ta kwlaidi jadu, langno mokol chwngdi ta kasledi. Maidul tulsani bagwi hano ta phaldi, bwsarokni thinangno ta phaldi. Yaksi yagrani boyarno ta kiridi, bubagrano khabai poito khlaidi. Jeswk phano kasudi, kasudi, kasudi. Jeswk phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai bubagrale. Phaiphinai. Oh, phaiphinai. Thansa phaiphinai. Bubagra phaiphinai. Chini TTAADC o je tini o je chini CEM ta chwng ha chini Honorable Sir Runel Debbarma no. Aboni bai chini oro local ni YTF rok bari khakchangmani hambai rio. Bwkha o tongthokma tongo borok chini Santir Bazar Tipra Mothani je YTF tongnai borok tini chonglaiya. Tini jehetu barja laha, tini poila bo ta achukthai bung paloknai, tini se bo duty khainai. Chini Tiprasa 5 bochorni hamkraini hampandani bagwi bo tini daityo lai samung tangnai. Abono khakchangye chini je Honorable Chairman Boboranjan Saheb, hingke chini ADC ni CEM ta chini Runel Debbarma, bono hambai riye tini YTF rally khaimani. Hingke ang bono sanchuo, lai thangnai 5 bochoro chini je ex CEM Sir Purna Chandra Jamatia, bo phano kaham khe chini Tiprasa dophani hamkrai bai samung tangha. Chini youth rok bai, chini senior citizen rok bai, joto bai milaiye tini bo 5 bochor purno samung tangha. Abodin kheno chini bwskango phainai CEM bo bodin kheno kaham tangnai. Bubagrani leadership bai chini ADC haphango development khainaima, education no, twi ni jwngjal no twiye, lama ni jwngjal no twiye, school ni jwngjal no twiye, aboni mano bo naiye samung tangnai hinwi chwng joto khakchangye tini YTF rok bo rally khaimani. Hambai. পশ্চিমবঙ্গে হতে পারে ভারতীয় জনতা পার্টি জয়লাভ করেছে, কিন্তু এর প্রভাব বিটিডিসি এলাকায়, সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যে কোনো প্রভাব ফেলবে না। আপনারা আপনাদের রাজনীতি করুন, কিন্তু সেই হিংসার রাজনীতি দিয়ে ত্রিপুরা রাজ্যকে যদি আবার নষ্ট করার চক্রান্ত আপনারা করে থাকুন, আপনাদেরকে আমি এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আপনাদেরকে সাবধান করে দিতে চাইছি। দেখুন, আপনারা জানেন, এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের মহারাজা, আমাদের মহারাজা, আমাদের বুবাগ্রা, ওনার ছাড়া এই ত্রিপুরা রাজ্যে নতুন সূর্যোদয় কেউ আনতে পারবে না। এবং আগামী ডিসি ইলেকশনেও আপনারা দেখবেন, আমার কথা মিলিয়ে নেবেন, আপনারা দেখবেন প্রত্যেকটা ব্লকের অন্তর্গত প্রত্যেকটা ডিসিতে আমরা বিনা প্রতিদ্বন্দ্বিতায় জয়ী লাভ করব, সেটা মাত্র সময়ের অপেক্ষা। এবং জয়ী লাভ হওয়ার পরে আমরা দেখবেন প্রত্যেকটা ডিসি এলাকায়, প্রত্যেকটা ব্লক এলাকায় আমাদের উন্নয়ন কিভাবে হয়, সেটা আমরা দেখিয়ে দেব ভারতীয় জনতা পার্টির লোকেদের। কারণ আমরা দেখেছি বিগত বছরগুলিতে ভারতীয় জনতা পার্টির যারা কার্যকর্তা থেকে শুরু করে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বরা শুধু মুষ্টিমেয় লোককে বাছাই করে ওনারা কাজ করতো, কিন্তু আমরা এরকম না। আমরা ডিসি দখল হওয়ার পরে যখন আমরা ব্লকে আসবো, আমরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যের সারা প্রত্যেকটা অংশের মানুষদের সুযোগ করিয়ে দেব এবং উন্নয়ন কিভাবে করতে হয় সেটার নজির আমরা সৃষ্টি করব। সেই জন্য আমাদের ওয়ারিয়ার্সদেরকে আমি একটা কথাই বলবো, সামনে ডিসি নির্বাচনের জন্য আমরা তৈরি থাকতে হবে। এরপরে ডিসি দখল করার পরে আমাদের উদ্দেশ্যটা হচ্ছে 2028 সালে মহারাজকে আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যের সর্বোচ্চ আসন মুখ্যমন্ত্রী পদে ওনাকে আমরা বসানো। সেই জন্য আজকে যারা এখানে উপস্থিত ছিলেন, আমাদের পার্টির যুব অংশের মানুষ থেকে শুরু করে, মহিলা থেকে শুরু করে, এই বাজারের ক্রেতা বিক্রেতা থেকে শুরু করে প্রত্যেকটা অংশের মানুষকে আমরা একটা কথাই বলছি, আপনারা তৈরি থাকুন, খেলা এখনো বাকি রয়েছে। যারা আবার নতুন করে সেই ভারতীয় জনতা পার্টির নামধারী যারা আবার উৎপাত করার চেষ্টা করছে, ওদের দমন করার জন্য তিপ্রা মথা পার্টি তৈরি আছে। এই সামান্য